Үүммүт Хотой Айыы сылын көрсө эр дьон алгыс сиэрин-туомун толордулар. Саха төрүт итэҕэлин тарҕатар сыалтан Мэҥэ Хаҥалас улууһун үс эр дьон общественнай түмсүүтэ эр хоһуттарга анаан Арчы алгыс сиэрин-туомун ыытта. Бу тэрээһини мантан салгыы тиһигэ быһыллыбакка аны Илин Эҥэр улуустарыгар ыытыллыахтаах Гульнара Лукманова кэпсиир. Эстибэт быстыбат, сарсыҥҥыбытыгар эрэллээх. Үс общественнай эр дьон түмсүүтэ саха төрүт итэҕэлин сөргүтэн, саха омук быһыытынан үтүө үгэһин сүтэрбэккэ, инникигэ кэскиллээх омук буоларгар анаммыт сиэргэ-туомҥа Олоҥхо дьиэтигэр сүүстэн тахса эр киһи муһунна. Биир өйдүөхтээхпит, бу итэҕэллээх омук, кини кыахтаах омук. Итэҕэллээх омук сайдыылаах омук. Итэҕэллээх омугу ханнык да күүс самнары кыаҕа суох. Маннык түмсүүлэр өссө даҕаны улуустарынан барара буоллар, улуустарынан да буолбакка нэһилиэктэринэн эмиэ барыта барыан наада. Атын омуктар курдук эмиэ түмсүүлээх буолуохпутун наада. Үс общественнай түмсүү иккис сылын хас өрөбүл аайы Дьокуускай куоракка эр дьоҥҥо анаан алгыстары ыытар үтүө үгэһи олохтообуттара. Истээччибин куоракка буоларын, куоракка хас өрөбүл аайы кириэхпин баҕарар этим, гынан баран олох бириэмэм булбаккабын бэйэбит улууспутугар маннык буолбута үчүгэй бэйэбит. Майаттан Айаал Егоров алта саастаах уолунаан эрэллиин кэлэн сиэргэ-туомҥа кытыннылар. Арчыланным. Үчүгэй эбит дуо? Үчүгэй. Маннык түмсүү буолар үчүгэй эбит. Олох постоянно сылдьар буолуохпут. Бу курдук саха омуга сомоҕолоһон, итэҕэлгэ чугаһаан, аны хас өрөбүл ахсын үтүө үгэскэ кубулуйан алгыс сиэрэ-туома Олоҥхо дьиэтигэр ыытыллара былааннанар. Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.